Kéwala, ugig pamargin ragaé, sabeten tanah, saduur langit. Ah, ah, rah, rah, roh, roh, réh, réh, rong, rong. Durus pintonin watangan déwéné. Yén ten mrasidayang, tukang tegené dados, tukang bleganjuré dados, wet saking pangempon Pura Sindu dados pintonin. Nah, mangkin calonarang puniki kangkat tujuané napi? Nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Patut. Yén dumun ten wénten sosmed, ten wénten media sosial. Nggih, sangkaning punika wénten kabaos abanwal, atapukan, aringgit, yata mulah cara, wénten kabaos sesolahan. Sesolahan punika wénten kabaos topéng, wayang, prembon, silih sinunggil calonarang. Nika pinaka media tontonan sosmed dalam bentuk sebuah seni pertunjukan. Inggih, Ratu Ida Dané, parangga, semeton damuh Ida Betara, sada banget kawangiang titiang. Sadurungnyané titiang purun matur, ngiring driki raga sareng-sareng nunas ica ring linggih Ida Betara Pragian Mang, dumugi astu. Napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, mapidabdab nyanggra ring sajeroning puja walian Ida Betara, ring rahina sakadi mangkin puniki, kawéntenannyané minakadi sesolahan calonarang kangkat, dumugi astu, sangkaning pasuecan Ida Betara, iraga sareng sami prasida ngamangguh ring sajeroning kasukertan, malarapan antuk panganjali maduéné. Om Swastiastu. Kaping ajeng, ring dané jero mangku sareng sami, lanang istri sané banget kasuciang titiang, rauh ring para manggala sareng sami, ring semeton sareng sami sané banget kusumayang titiang, tresna sing titiang. Ring rahina sakadi mangkin puniki titiang ngaturang suksmaning manah. Riantukan ring galah sané becik puniki, titiang kasudi ngamolihang galah, ngaturang ayah rikalaning pamargin semeton sareng sami jaga pacang mapidabdab nyanggra ring sajeroning walian Ida Betara. Ring rahina sakadi mangkin puniki kawéntenannyané minakadi pamargi sesolahan ring saparindikan palawatan Ida Betara tedun napak pertiwi. Titiang ngaturang suksma riantukan sampun kapaica galah. Kaping kalih titiang lungsur agung rena sinampura riantukan tan ana wong swasti anulus. Tidak ada manusia yang sempurna. Ngiring dalam momen puniki, iraga sareng sami belajar untuk memanusiakan manusia menjadi lebih baik, memuliakan diri lebih baik. Nika teks sané mawasta sesolahan. Sesolahan ngaran suluh, solah ngaraning suluh, suluh ngaraning tingkah. Niki iraga malajah napi sané kabaos rwa bhinéda ring sajeroning jagat puniki. Yén niki kabaos tontonan lan tuntunan, media refleksi, cerminan, mangda prasida iraga tatas uning iwang kalawaning patut. Yén dumun ten wénten sosmed, ten wénten media sosial, nggih, sangkaning punika wénten kabaos abanwal, atapukan, aringgit, yata mulah cara, wénten kabaos sesolahan. Sesolahan punika wénten kabaos topéng, wayang, prembon, silih sinunggil calonarang. Nika pinaka media tontonan sosmed dalam bentuk sebuah seni pertunjukan. Nika teh mawinan, napi mawinan iraga nonton sesolahan mangda prasida anggén suluh, mlajah ngangga uning ring sajeroning katatuaning rwa bhinéda. Semeton sareng sami ring tepang sakadi mangkin puniki iraga mapidabdab. Ritatkala ring sajeroning pamargi wali yadnya kangkat punika ten lepas kapining srada keyakinan. Riantukan iraga magama Hindu ring Bali puniki ten lepas kapining sané kawastaning simbol, wénten kabaos catur marga yoga, konsep bakti lan apara bakti. Ritatkala iraga nunggal baktin iraga ring Ida Betara tan perlu simbol napi tan perlu. Dengan catatan trikaya parisuda degedeg. Simbol napi tan perlu. Banten tan perlu, barong rangda napi tan perlu. Sakémaon dengan catatan iraga prasida nelebeng ring sajeroning daging-daging Sang Hyang Agama, trikaya parisudané margiang dengan catatan degedeg, tidak boleh marah. Riantukan ring jaman kali puniki iraga sing ngidang sing gedeg, Sang Hyang Aji Saraswati mapica kaweruhan ning malajah pang dueg. Yéning sampun dueg wikan Sang Hyang Sri Sedana rain titiang mapica merta, sangkaning wénten kabaos budaya agama, agama yang dibudidayakan. Salah satunya punika wantah pementasan calonarang utawi pecalonarangan. Dalam sebuah seni pertunjukan pecalonarang puniki wantah media tontonan lan tuntunan. Mangda prasida iraga nelebeng ring sajeroning pamargin Sang Hyang Aji Saraswati niki wénten tutur wiracarita satua kasatuayang, yéning iraga maosang darma, riki raga mlajah, yéning raga maosang pangliakan, taler riki raga mlajah matlektek. Niki wénten tatwa, susila, lan acara. Tatwa punika tetuek dumun. Susila punika pratingkah, etika, acara punika implementasinya adalah upakara. Nah, ring sajeroning pamargi sakadi mangkin puniki kawéntenannyané sesolahan calonarang sampun pastika pinaka simbol cirin baktin iraga ka Ida Batara, napi mawinan? Riantukan ring Tri Kahyangan Gadungan puniki silih sinunggil krama semeton ring Pura Sindu ngadegang pratiwimban Ida Batara sané marupa barong utawi rangda. Napi ké punika barong rangda? Barong rangda punika wantah simbol rwa bhinéda, simbol mémé kalawaning bapa, simbol pertiwi kalawaning kasa, terlepas kapining biuta lan lara. Barong nika barong, barung, bareng-bareng beriringan, punapi raga mangda prasida mabesikan. Tung kénten kulkul banjaré, kulkul désaé, ning ten ka pura Ratu Ayu, Ratu Gedé napak pertiwi mung ngayah lek atié kén krama. Élingan. Barong, barung, bareng-bareng beriringan. Barong merupakan implementasi daripada sakti Siwa dados Betara Ludra kabaosang Banaspati Raja. Rangda sakti daripada lingihan Ida Betari Uma kadadosnyané Betari Durga, tedun ka jagat kadadosnyané buta buti brekala brekali. Nika pinaka simbol sangkaning barong dan rangda punika adalah media pemersatu nyikiang pikayun iraga mangda prasida sagalak saguluk salulung sabayantaka sangkaning kabaos barong, bang rong, bang Brahma, rong ruang yang gelap. Yéning sampun ruang yang gelap diberikan sebuah kehidupan sangkan wasta sesuunan. Yén sing suun barong sing idup. Éling punika yén kadidian nepuk barong idup tan masuun kadéwan-déwan yén orangan. Ké cingaang barong, cingaang rangda, panyingakné nelik. Calingné réngap, ngudiang kabaosang Ratu Gedé, Bagus, Ratu Ayu, ngudiang ten Ratu Serem wastan Idaé. Ngudiang ten Ratu Aéng. Ning, yéning ka pura da delik paningakan, da selépang layahé da ngorta né tidong-tidong. Pang sing cara barong jak rangda, sangkaning nak luh, tegul boké, mabusung gonyér, pang sing rayu kén pisagaé. Yén nak muani maudeng, makamen, malelancingan, pinaka simbol pertiwi kalawaning simbol akasa, simbol nika. Sangkaning ring barong jak rangda, wénten media ornamen kaca, cermin, lawat, masuluh malu yén suba bagus ajak jegég mara ka pura. Yén gedeg gén basangé da ka pura. Sangkaning barong jak rangda punika wénten kulit napi? Kulit sampi sang maraga pitara, inget nah ning, né pakadin nak odah dawa nyén. Wénten batu mulia intan ten nyén raga kapining swadarma lan swagina. Kéngkén ring Gadungan, kéngkén ring Pura Sindu, ngadegang seni dalam bentuk budaya sakral puniki, nyak sing cening kal mabesikan, nyikiang jagat i déwaé. Yén mauyut dogén da ngaé barong jak rangda, pralina barong jak rangdaé, yén cening sing nyak mlajah nganggo, makedék makenyem, salulung sabayantaka. Niki simbol pemersatu élingan. Boya sebuah kontestasi anggon mabelog ajuman, demen ajum-ajuman boya. Sakémaon mangkin akéh pergeseran-pergeseran terjadi. Barong rangda dianggap sebagai salah satu benda atau yang disakralkan hanya bersifat kontestasi atau kewisésan. Boya asapunika. Napi ja barong rangda, pura, banten, dan seterusnya nih, konsepnya adalah kelanduhan. Dengan didasari dengan keparhyangan cinta kasih dan kasih sayang. Pura napi ja kakaryanan, barong napi ja kakaryanan, konsepnya adalah kelanduhan. Dengan dasar keparhyangan, namun daging-dagingnya punika kembali kepada tetuek si pangempon. Sangkaning kabaos iksa sakti désa kala tatua. Iksa tetuek tetujon, napi unteng iraga ngadegang pelawat Ida Batara. Wisésa, sidi, sakti, utawi setiosnyané. Iksa, tujuan dumun. Sakti, kemampuan. Iraga madué sesuunan barong jak rangda, mampu sing iraga jaga pacang meliterasi, mengedukasi, menjalankan. Minakadi geguat pamargin dak odah kemampuan raga, pang sing ngelah besik ngaku dasa. Nika kabaos ngaturang bakti ngalih bakti. Iksa sakti, désa, di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Punapi kesepakatan Désa Pakraman, iraga ring Pura Sindu, kawéntenannya ring wewidangan Gadungan, wenang patut iraga masadu ajeng, wenang patut iraga menjalin harmonisasi toleransi. Kalau waktu dedauhan, ten dados iraga ngawag, meskipun iraga madué sesuunan, jemak ning, tuunan ning, tuding-tuding dan sebagainya, ten dados asapunika. Pun iksa, sakti, désa, kala, tatwa, dasar, ban sastra, da ulian olahraga, ulian sangkaning ningeh pawisik, kema mai mangda sampun dengan sapunika, wenang patut sastra anggén guru melajah, yéning raga dot dadi tukang pragina, melajah ngigel pang dueg, yén dot raga dadi mangku, melajah sesananing pelutuké sang sangkal petak pang dueg dadi mangku, artinya né punapi? Wenang patut iraga neleb ring sajeroning daging-daging pamargin Sang Hyang Agama. Nah, mangkin niki kabaos calonarang jangkep, semeton sareng sami. Niki kabaos pacalonarangan. Yéning calonarang lampahané Walu Nating Dirah, Kediri Erlangga. Yéning pacalonarangan Ki Balian Batur, Begawan Barang, Regek Tonggek, Patih Sudarsana, nika pacalonarangan sangkaning wénten pamargi unsur wiracarita rwa winéda darma katekéning léak. Niki kabaos pacalonarangan jangkep. Napi mawinan? Mandala tempat. Wénten gedang rénténg, wénten punyan biu, wénten tingga, tingga pinaka simbol Kailasa, linggih Ida Batara Siwa, Batari Uma, tedun kapastu dados Batara Durga, tedun rangda ka jagat napak pertiwi, kadadosnyané buta lan kala. Niki genah tingga, yén ten mrasidayang ngaturang sesolahan calonarang, madianing pamargi masolah alit. Telék, jauk, topéng bang, pedamprat, rangda, barong cukup. Yén ten madué jinah kanggéang ilap, kang gamel ké barong jak rangda masih puput. Yén ten mrasidayang sineb masih puput. Niki, niki, niki saja. Ampun, mahagama Hindu di Bali punika wantah fleksibel. Yéning nénten mrasidayang, tan perlu iraga répot. Yén rasa iraga mula sangkaning pasaja, niki. Pang ten raga nyolahang barong, nyolahang rangda, kerauhan, makuak kai, tembus lantas, napi karaosan? Élingang, sing ada nak sakti di gumié, napi malih tiang, tiang tan sakti, ané sakti wantah Betara ring Gadungan, ané sakti wantah Betara ring Sindu, tan tiang. Élingang, nyén ja ngaku marasa sakti, napi malih ngraosang, tiang bisa ngléak pitung keturunan. Pasti kabasma, karena sing dadi orang nika kabaos aywa wéra pingit. Yén suba nak ngadan déwékné bisa, sing masaja bisa, pasti punah. Éling nika. Mangkin, ritatkala ring sajeroning calonarang utawi pacalonarang puniki kangkat, wenang patut iraga ngangkat ring sajeroning pamargi swadarma lan swagina, manut ring sajeroning situasi kondisi keadaan. Yéning sampun maosang calonarang, sampun pastika maosang sahananing aneluh, nesti neranjana. Napi tujuané? Ngreresang sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Melaspas, mamakuh, masupati, ngadeg pelawatan Ida Batara. Riwasa ngadeg, padudusa ngenteg linggih, ngangken raga, mapinton, kabaosang kawit utawi wiwit Ida, asal muasal, ring dija barong puniki. Niki wantah duén minakadi pamargin palingsir sané kangkat putra, sané kalungsur antuk kadagingin ring Pura Dalem Gadungan. Sugra Pakulun sané mabiseka Ratu Ayu Manik Mas Maketel. Ki sané ngawawa ring wewidangan Pura Sindu, ring dija wit Ida, wantah ring luurin Dalem Gadungan. Artinyané asal muasalé jelas, madué rangda, weruh ring aran tan weruh ring rupa, tawang barong ajak rangda kéwala, nyén ané sungsung tan uning, mangkin sampun Ida ngangken raga. Sira Ratu Ayu Manik Mas Maketel sané kasungsung ring Pura Sindu, wit Ida dija ring Pura Dalem Gadungan. Yéning sampun Ida tedun napak pertiwi, Ida pragian darma, Ida pragian landuh, wénten cirén sabeh. Kéwala abos-bos. Ki Sindu madué tetuek. Mangkin tetuek puniki punapi antuk mangda prasida nglanduh jagat Gadungan? Madasar antuk srada yakin dumun. Yén ten yakin ten mrasidayang. Nah, mangkin calonarang puniki kangkat tujuané napi? Nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Di samping sebagai media literasi mengedukasi pelestarian budaya agama punika, niki wantah pangruakan. Calonarang tan penah cara nak macaru, tujuané macaru ngruak sananing buta kala pang dadi ya déwa. Caru punika artinya cantik, harmonis. Calonarang dalam sebuah seni pertunjukan taler tetuekné pateh ngruak sananing buta kala pang dadi ya déwa. Niki unteng calonarang, bukan sebuah kontestasi atau mablog ajuman. Nah, mangda prasida jangkep tur maning tasak ring siloring calonarang puniki kangkat, wenang patut iraga jumbuh dalam tatanan kutip positif. Ngatag ngundang sananing luh nesirang jana, tujuané napi? Mintonan, sira sané kapintonan, pelawat Ida Betara. Karena konsepnya konsep apara bakti, nirguna Brahman, satguna Brahman, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Saja sing pakaryan undagié, saja sing pakarya pasupatin sang sulinggih, saja sing sopir ajak mobil siki kayuné nunggal kén Ida Betara. Di media calonarang puniki pembuktian sangkaning uling sruti dados semerti wahyu Tuhan ditulis berdasarkan sastra, sastra puniki saja sing urip, pangeliakné saja sing nadi, riki baraga tongosé mintoné. Niki tujuané calonarang, bukan sebuah ajang kontestasi. Ampun. Nah, ritatkala calonarang puniki napi mawinan raga ngatag, ngreresang sananing buta kala pang dadi ya déwa, pang suud ia nyemak ané madan ugig. Nah, mangkin semeton titiang ring Gadungan utawi sané rauh sakadi mangkin puniki, minabta wénten sané mlajahang sastra, angkara ring ampru temuaken kalawaning mangkara ring papusuhan mlajahang sastra, uling ongkara ngadeg dados ongkara sungsang. Wénten driki kéwala ugig pamargin raga. Ulian sangkaning meli utawi ulian sangkaning mlajah, keturunan bang ngidih ngesas kén dadong kén pekaké. Sing tawang makelo-kelo genit sikun kupingé, sikun entudé, bisa iraga ngeliak. Ulian panglantih, pangéger, pangasrén, ulian pang nyak lais dagangé, meli iraga panglantih, sing bisa ngaba panglaris dagangé, makelo-kelo dadi panangkep, makelo-kelo dadi pangliakan, gelut kat panaké tepuk ketimun, tepuk kurané tepuk bé guling. Wénten ring Gadungan sané nyemak gaé kénten. Niki wénten watangan wet saking Pura Sindu, Trahang Pandé. Pun niki dados pintonin. Dos. Yén ten mrasidayang watangan duéné, manggala, mangku, para damuh sisya ring Pura Sindu, Toseng Pandé, dados pintonin. Pilih nika, tiang nak ling joh singket sing di sesiat liaké. Niki treh niki dados pintonin. Oh. Adi tiang urin pamang amah ajak liak adi nak pamang ning ngundang, uning ngraosang bakti kén Pura Sindu. Pang ten bin mani bin puan sakit milah ngalih balian, milah maluasan pura di Sindu tan parungu, da ngaé barong jak rangda. Élingan, yén ten puran sabeten tanah saduuran langit, panugrahan Betara. Kéwala ugig pamargin ragaé, yén ten purun panjak semeton ring Sindu, tiang masila urip riki purun. Kéwala pang saja. Akéh calonarangé kontestasi ngaba watangan yang siu, yang satus, tembus akhirnya ulian napi sangkaning SOP dalam sebuah seni pertunjukan punika dilanggar. Karena kénkén pang kadénang mula nomor satu. Élingan, sang sapasira ja purun ngujar ala, ngujar apergas, angawé uru-ara rikalaning pamargi sakral kamargiang, napi malih suara ulian punyah, malaksana ulian punyah, pitung keturunan pasti kabasma. Mapan napi niki mandala? Tempat yang disucikan, wénten upakara banten. Déwané Tarbini. Niki wénten mandala, wénten sekan gamel, wénten banten, déwané suara. Niki mandala, wénten dané jero mangku, déwané sanggul petak. Niki mandala, wénten pragina, déwané Sang Siwa Nataraja. Ketika semua SOP punika dilanggar, kabasma. Kuda kena tilang nika. Mai raga cuah cauh ngujar ala makecuh ngawag rikalaning Ida napak pertiwi. Kuda kena tilang SIM nika. Lengan pas sing kengkok sing aja sing pamang, tiang biasa aja nyelonarang kéto sing ja kéngkén. Karena investasi modal karma baik Anda masih. Ketika karma baik Anda habis, ngrarah kan keturunan éling nika. Sami ritatkala Ida Batara tedun napak pertiwi, sami disakralkan, sami disucikan. Élingan, niki kabaos budaya agama yang diagamakan berdasarkan atas keyakinan. Pun, nah, mangkin semeton sareng sami sané ngawikang ring sajeroning adnyana. Ring wewidangan Gadungan pamekasné ring sajebaking jagat Tabanan. Minab ta wénten ngweruh ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra, minab ta polih panugrahan salengkeh panugrahan ring Prajapati Kahyangan Dalem, ring Dalem Gadungan, paweh panugrahan ring Dalem Nusa Penida. Kéwala élingang, ugig pamargin ragaé. Amati-mati wong kang padosa, angawé huru-hara ring sajeroning pamargi, rikalaning Ida Betara napak pertiwi. Dados pintonin. Pun, sira ja. Yén tan percaya, mangkin rereh bucu kelod kauh. Pesu nén jani, pelit kamen duur entutan, nolih uling selangkang ragané. Napi ja cingak ampun malaib. Jarak ring liki kirang langkung sekitar 50 meter durusan. Dados, kéwala ampun malaib, yén malaib pastika buduh. Dados. Yén ring kayun, bucu kelod kauh 50 meter ring riki dados. Pelit kamen duéné nolih selangkangan duéné, ampun malaib. Ampura pisan. Purun titiang matur, napi mawinan? Nak iraga madagang janiné. Yén suba madagang ada nak mablanja, mangkin watangné saja sing. Malaib ten. Para panjak ring Pura Sindu saja ten. Karena sapunika. Nah, napi untang ring sajeroning taksu puniki wantah memperkuat, memberikan sebuah sugesti keyakinan iraga. Tri Kahyangan Gadungan, Pura Sindu harga mati. Élingang, boya ja raga kadéwan-déwan, liu nak ngelah pura, liu dadi mangku, liu dadi balian, kéwala tan unteng tetuek kayunnyané sira sang sapa sira sané kairingan. Nika kabaos katiba sot-sota ngupadrawa. Malih pidan ja krama ring Sindu, prasida nelepeng ring sajeroning daging pamargin sugra pukulun Ratu Ayu Manik Mas maketel, ajeg gumi gadung curang saling marasa ririh tan mrasidayang ngedung. Mapan barong barung bareng-bareng beriringan ring wewidangan Désa Gadungan malinggih ring Sindu, sangkaning kabaos kapandian wikan nak lingsir riki. Kéwala yén sing teka mabalik kal dadi ngrarat sik raga, éling nika. Sira ja tan purun, tan percaya ring kawéntenannyané linggih Ida Betara. Tiang masilur urip. Kéwala yén saja tiang taler ngetohang jiwa pramana. Luih duén Ida Betara riki, sakémaon panjak Ida Betara durung prasida nelepeng ring sajeroning daging-daging kawéntenannyané Ida Betara. Pun, semeton sareng sami ampurayang, akéh titiang matur, sampun pastika akéh kekirangannyané. Ring sajeroning pamargi, segan pangundangan, taler ring sajeroning segan agung sampun katur. Mangkin panguntat ngatur, atur titiang ring semeton sareng sami. Luir ring sajeroning pamargi, paweh panugrahan ring lurin Dalem Toh Langkir. Tumedun mara wantah ring catus pata margi agung kagamel antuk duén pangulun sétra Dalem Prajapati Kahyangan. Taler kagamel antuk duén Ida Betara ring lurin Dalem Nusa Penida. Kéwala, ugig pamargin ragaé, sabeten tanah, saduur langit. Ah, ah, rah, rah, roh, roh, reh, reh, rong, rong. Durus pintonin watangan duéné. Yén tan mrasidayang, tukang tegané dados, tukang bleganjuré dados, wat saking pangempon Pura Sindu dados pintonin. Suksma, mangda wénten iwang, titiang lungsur geng agung ring sinampura. Kasineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring dané alit, sekaa alit-alit puniki tabuh bleganjur mangda siaga nggih. Tabuh bleganjur mangda siaga. Setra. Tabuh beleganjur mangda siaga, oké.